Abalandeli bakaMakhumalo abafuni tu ubona uMakhumalo engathi wonwabile noMaCele ngoba bona basaqumbile ngento yoba uMaCele engazange aye kumemulo kaMakhumalo. Molweni, ndanamkela kuMamgobhozi TV. Last season ke njengoba siyazi uMakhumalo wenze umemulo, uMaye noMaCele abaya, sagqibela ke uMakhumalo esaphoxa ke inhliziyo yakhe ibhlungu. Nangoku sibuya ke ku season 7 ka Uthando Nes'thembu, iseyilonto leyo xa simbona uMakhumalo kwezi episodes sezidlalile. Kodwa ke ngoku into ebhidayo ngeyoba uMakhumalo ubhizi ku Instagram, uyaposta ifoto ehleka kumnandi kunye noMaCele. Bathi abantu, hayibo Makhumalo njani kaloku sweetie, thina sibhizi siyakulwela, wena nako ngokuhleka noMaCele ithini nalento yenu. Siyayiqonda uba uMaCele noMakhumalo baneshow ebizwa ngoba ezomshado, ngoko ke bachitha ixesha kunye. Kodwa ke ngoku abantu belindele mhlawumbe ubona ii-pictures mhlawumbe ezibhalwe ba ezomshado ezize photoshoot ye-show yabo, inoba kulapho ke bebezotsho baqonde uba hayi inoba bathunywe i-channel le ishow yabo idlala kuyo uba mabaposte kwi-social media platforms zabo. Abantu ngokuba ithatha eziba hayi suka mos Uthando Nes'thembu lu-scripted because bayevana aba bantu. Yaweske ngoku uMakhumalo ku-comment section uye waphendula omnye wathi imali phambili uchuku emva, nansi lo comment leyo. Abanye babhala uba uMakhumalo makayeke ukuzifaka kuMaCele ngoba akamthandi kwaye uMaCele akamxhasi uMakhumalo. Ingxaki ngoku abantu abafuni babona behleka kunye ngenxa yento yenzeka kuThando Nes'thembu, kanti banenye ishow abayenza kwabo babini. Abanye babonise ungathembi kwanto besithi yonke lento yenziwayo yenzelwa for imali. Nithini ke ninake ngayo yonke lento kaMaCele kunye noMakhumalo? Nicinga uba uMakhumalo noMaCele nyani bagqibele uthetha ngoku uMakhumalo esiza kwenza umemulo okanye sebe-actor nje for i-TV ngoba kaloku kusafuneka kuqhutyekiwe nale drama? Mamgobhozi, yabulela ngothi nibukele le video, ndanibona kwivideo elandelayo. Bye.